Welkom. Kijkers, luisteraars, me kar u alamala en me bar alas ma wan bless odi yusa e luku a programma dis no me bar yu wan bless odi. A de sotak we ap wan gas na we mindri tideneti en anode no wan tras mamoro dan wan pastor sa skrif wan buku fu en a wan introduceer en gi you tide na a momenti disi. We sa tek wan break even en baka a break dat we sa stellen brada bepaalde vragen omtrent a buku en omtrent ook to kwanto sanfu en egilibi. Check it. Okay, odoro baka. En misa make a brada bar you odi fu ensrefi en kar ening ook to make you sap nanga soma wie de bezig ja. Ai brada, de mic is here. Ja, me bar ala de kijkers van Blessie Odi. We zijn ook aan interview die zien. Menen na René Foto. Okay, ja brada. You kar you name, you tak you na broeder René Foto. Yes. Maar uwan sap soort titel you abi, uwan sap soma na you engelen. Ja, me go voor le kwam voorganger na gemeente Eagle Eyes. A gemeente die zich gevestigd na Leiden 20. We de gevestigd. Ja, me trouw ook toe. Me trouw na Angeline Foto Apensa. En we abi dripching. Ja. En me de was maar me lobby lezen furu, me lezen bijbelboeken furu. En ook toen me lobby vasta, me lobby degi. Ja, dus ook toen in 2007 me draai libi. En ten aan no me din gado. En gado jepi me. Okay, you yerek ba fu abrada tak atru en abrada de wan voorganger. En we sa gomoro fara nanga de vragen. We yere tak you schreef wan buku if ma ben bunda. Minim antak you schreef wan buku. Masa wan aksina fa a buku dat onsta, fa a duko besta. Ja, dus vanaf die me draai libi en me de abba verlang ook toe. Die me ko verstaan gado ko jep me. Tuurlijk die me draai libi. Echt, abete kwantu mum fosi bakadat me bige verstaan gado sting. En doordat ik me begi voeren en ook toen me lezen a Bijbel. En waardoor ook toen me begi voor bezoek de gospel shop. Waardoor en ook toen ik me begi voor bij boeken me investeer. Want gado me be conversan tak gado karmi na pisi voor begi. Maar dan nou, doordat me begi bij bepaalde boeken, geestelijk boeken voor de schrijver voor akkoon voor gado. Dat me ko abi verlang na inimi. En waardoor na so mi begin aan asani. Maar dan nou bakadati ook toe door a verlangen nee ako bevestig ook toe door profeten. Profeten be ko profeteer abra a pisi disi gimita gado karmi ook toe le wan schrijver. Ja. En sa uwan actie ook toe sana titel van buku engelen. A titel van buku na De Mammon Geest. En sang ede you kisagi so wan name, so wan titel. Ja, me kisagi a titel disi omdat hij me de voor op veld de evangeliseer volgens mij vertrouw me voor me begi ook to give volgens mij en wat voor de probleem zou ik ook ontdek dat de ammonisani na ini a kerkie en daarom ik me kom naar abuku disi de Mammon Geest omdat a yeye disi na wan yeye voor greedy for money. En ajeje is etiri de falsi profeti. De profets are greedy for money. En te you buy abuku disi dat ala de marki voor de falsi profeti yo feni. En ook toe sana amamon yeye dus abuku disi ekien duidelijk sana amamon yeye. Te buy abuku disi au dele kwa kompas giu. If once ma false yo sabi. If once ma de war act up ook to yo sabi. Want abe ook tak wan boom boom. Ik gi boom fruit toe. En wan pori boom, na ma gi boom fruit. Miloba uitleg vie. Maar a volgende vraag sami abdi. Na sandes ma kan verwachten voor abuku disi. Ja. Dus abuku disi o je piyu. Te kako sa di furu omtrent money. Omdat in abuku disi ini a la deli bier takis my car money dibri. Maar abuku disi te tak nee money
ano dibri. Money na bon sani. Wan na libis man na libis onder money. Maar probleem de taki wan je e kon na agree for money. Waardoor in abukulisi ontmasker a je dati. Dat je bij abukulisi dat je sabi precies a fasi fa yum gebruik je money. Pay you nam say you money go, dan pay you say you money go. Omdat if you say money go na inwan falsi profeet libi, dan sam net de te babono kampu. Omdat wan falsa profeet na wan kwak salfer na wan bono matrapi. De falsi profeet sa a mamon ye ektiri na bono man kwak salfer de kade na in met na wan mooi woord na in Nederlands na kwak salfer de kade malati. En a moment sa je cycle dat je go maar conferentie a preekman of a profete tegen dat if you want blessing him say money. Dan moet je sabi dat a money sa je say drape blessing not in baka. On dat en also gado eworko na bribi. En Jezus refi no be bien so ook toe. Na Filippus dia be preken in Samaria en no be bien so ook toe. Dus abukudisi give precies soort money you mag say dan een soort money you no mag say. Abukudisi no de tegen tiende, en no de tegen heffing ook doen, en no de ook doen tegen almoes. Maar a de tegen de onnodige money. Sa de falsi profete cordes maar is say that God will bless you. Dus abukudisi give ala de marki voor de profete dat die sabi dat nam say you money go in the prophet that live. En pastor foto itak so mooi, ileg so mooi uit omtrent abuku, maar if wansma wan bay abuku, sana a prijs en pe asma kan fin abuku bay wan mi de zeker tak fade luku nunu, graag do wan bay wan fa buku jama, pena a adres en sana a waarde voor so wan buku. Ja, a prijs voor abuku na SRD tak. Dat na a prijs voor abuku. Abuku die zien, ade verkrijgbaar na Majesty Bible Plus, dat na Madam Batterumstraat, na stadszending dat na Burenstraat. Ade verkrijgbaar. Ook toe ade verkrijgbaar na Mungo ook toe. Des maar voor Mungo no abi voor kwa foto speciaal voor kobaya boku disi. En wel ade wa Canada. Dus na Mungo café na sisa Monique Frances a pensa. A nummer voor jullie sisa Monique Frances a pensa dat in na 81 46 23 2. En ook die café na Mungo baka dat in na sisa Josephine Harderwijk a pensa adres Katimanstraat 95 Santen. Telefoonnummer na 81 41 63 6. Hi brother. En sa wan aksi etena if you de van plan voor script moro buku le fai start na de mamon geesja wan sap if na wan start you make it for wan bon santa kyogodoro na moro buku voor kan script go moro fara. Ja, na wan start na mi body ne ook toe gado karme voor script buku. En mi abi moro leki 20 titel sami abi ma moro voor ook toe in apisi voor ontmaskering. Ja, dus mi de van plan voor Godoro, zo de Heer wil. Mi de van plan voor Godoro. En mi britaki au de wan seken gi a hergrond tapu omtrent de boek Samuel schrijven. Ja, omdat mi de wans maar mi draai libi 13 jaar ba vanaf 2007 en mi doe morelijk 10 jaar onderzoek omtrent ontmaskering. Omdat gado kare na pisidaki. En mi doe onderzoek dus a her kon voor dibri me sabi fat dibri woroko me sabi faka kisyu me sabi faka koryu dus ala de sanat me sabi en ook me kon na buku dus a eerst volgende buku no de dat na boek 2 dat boek voor mij dat na ontmaskering en vernietiging van de maman geest en a buku is na heel binnenkort dus imre di ja buku disi a buku is na wan buku zou jepi you vooral de kerk de pastor au jepi de forum omdat a maman geest na wat tof je en more sabi Abraham actrici ja more yo ali autoriteit voor kan opereren tegen herkon kondre voor dibri en ook toe a derde boek dat mi vermeld in a boek mi vermeld a titel de in a boek disi in de maman geest a titel de in a boek dat mi ontmaskera herkon kondre voor dibri en ik ga redigi a boek dat ja, dus midden van plan voor Godoro en dat je naar mijn body en je Godoro en je schrik moro boeken. Ja, brada, hoe je uitleg.
Uyere fa you taki usap ook to omen abuku de en usap pe ukango bij abuku kijkers. You sawan bij abuku. Uyere ba penanga pe de verkooppunten de. Dus je kan zet tutori. En voor we sluit af naar het programma dis. Dat we want die het een laatste woord brada. Voor kan tak anga desma. You sa bribi wansa eluku en onbekende sa ook to eluku no. Tak nanga ding. Die de wan mooi korte bemoediging en if dat no sari da. I do de trasansa ibe wan do ete. Mek we sluit af naar het programma. Ja. Me breedte nanga you sal luko a programma disi. Me breedte nanga you en ook te me wantak even nanga de gelovigen, de christenen in a kono kodere fu gado. We see a talent for you. We see a sandi gado gi we see a king a de wan bijzonder sani. Something I take thing. Want first me kwam aan buku. De familie leki uitba na more leki 10 jaar a teki. Door a onderzoek, doordat ook te me investeren. En samen wan bemoedig je sai luka programma disi investeer in a body name for you. En non beki dibri kobrek sma foka intimider you, foka stop a plan for gadu. Me bemoedig you taki asandi you abi adring godor na adring for you. No go su goedkeuren na libis ma ai. No go luko tak sma must join you for si. If na gado kari fi script on book esa sam bigido mi ba wan laptop. If gado kari tak im na crossi, esa sam bigido im ba anai machine. If gado kari tak you na Asian beki, bigi investor for kabaya freezer for you na voorbeeld de kill. Dus wie sa for you king, wie sa ga for the gado kill, wie si up king ma a follow for gado abi fan odu. Grond tako abi sana ki fan odu. Dat mi wan taki en ook to mi wan bamudak you. De leiders in a kon konere for gado. We want bemoedig you, we dag you uit, ik kan bij jou disi, we kan sabi tak je want je de, en na je disi, I kom na greedy for money. En een moment sa fenu na ina pisi disi ba, dat I moeilijk. Omdat dat bij ook taki, once maar die ada greedy for money, as soon dat die na hoererij na sem. En dan hebben we elkaar afkoderij. En dan hebben we ook als man die agree for money, dan een uplichter. En dan hebben we ook dat een uplichter, nou maar go in een konere voor gado. We dagen u uit en we bemoedigen u ook, we forman u, dat je investeert in kabaya abukurisi en abukurisi o jepi u, voor kan dosa gado wani moro fara. Ja. Ja, nesto, we dra me offeranda ka abukurisi giu. En lobi wan na brada disi na a Antwerper voor akaf voor abuko disi. Mi formelt en ook to na in abuko Ernesto Paulus tussen hakia G-boy Nesto. Ibaremi dat is G-boy Nesto moros voor masabi en ook to me bamudak u if ya masan voor make one flyer intro of wat dan ook photoshoot. Ik kan na brada disi ook to jullie van plan voor tripa buku. Long kom met abra seta kaf giu look fa kaf mooi. Mila bi brada me offeranda ka buku disi giu. Ja, de offeranda ken giu. De day in a name voor Jezus. Thank you. Kijkers, dit is na dof mi buku. Dus you sano ab en ete. We want bemoedig you en we want dag you uit. Tak gotek abuku ja. Au yep you furu en au yep you ook vooral de christenen sa egona kerki. Bij abuku disi na abrada. Abuku de 80 SRD dus. Logo bij je boku. Snel. Isreviere de verkooppunten ba en later dus als je de adressen bakata pabel scherm voor je. Dus ja zo ook toe. We kunnen aan einde voor het programma disi. So we want give you pas de foto we want give grand tangi. Dat you take a vrijmoedigheid en you nader naar wie. Dat u kan put you in een korte interview gesprek. Hoe kan zak moro voor abuku. We de dankbaar voor dat die. So we give you ook to tangi sabe make thing use dom en luku en arki en u bribi ook to tak wan samsa na you le kijkers a luku a programma dis tide. So blessing eti moro fara en tamoy. Hey, there's only one way to freedom. Jesus Christus.
me so to sani, libi fasi fasi libi. Well waka ome passi di no fiti. Well me tembi lasi baka sandi wisi wasi. The sun fan konta puya so na mi na wa mi. Olanga yo de onti, sandi na koli koli. De beti kakala ya so